Tamam. Efendim yeter artık, bu kadar içmeyin dedim size. Hiç bu kadar içilir mi? Ne içtim ki ben? Efendim 7 şişe ayran içtiniz. Ee, 9 şişe öksürük şurubu içtiniz. ee, Ondan sonra 2 şişe şıra içtiniz. Vallahi billahi çok içmişim ya. Borcum ne kadar? Osman Aga. Efendim borcunuz 34 mecidiye. Bahşiş mi veriyorsunuz? Tamam, al bakalım. 35 mecidiye sana. Üstüde kalsın. Allah belanı. Efendim? Allah bin bereket versin demiştim efendim. Tamam, ben gidiyorum. Allah'ım yarabbim. 7 şişe ayran içtim. 9 şişe öksürük şurubu içtim. Saymıyorlar. Parasıyla değil mi be kardeşim? Niçin sazlar çalmıyorlar? Aşağı indim. Yukarı çıktım. Merdivenleri tek tek indim, saymıyorlar. Parasıyla değil mi be kardeşim? Niçin sazlar çalmıyorlar? Hey! Havada uçan, karada kaçan, var mı ulan bana yan bakan? Var tabii. Sen de kimsin? Ha? Bir ses mi geldi? Ne sesiydi o? Aşağıdan mı, yukarıdan mı? Fare sesi miydi o? Hay. Neyse, korkum geçsin diye başka bir şarkı daha söyleyeyim bari. Nereden Ya yeter be arkadaş, sen kendi evinin önünde söyle. sevdim o zalim kadını? Ya arkadaş, kim dadandı ya kapının önüne, biz Hacı Cavcı'yı zor kovduk. Gerçi o beni terk etti ama. Bana zerretti hayatın tadını sormayın, söylemem Yeter be arkadaş ya. asla adını. Ya geldin. Ne istiyorsun sen ya? Bu gecenin bu saatinde ne içtin sen böyle? Efendim 7 şişe ayran Başka ne içtin? Ayranla olmaz o iş. ve 9 şişe öksürük şurubu. Kardeşim ayranla öksürük şurubuyla olacak iş değil o. Ne içtin sen öyle bakayım? Efendim 2 şişe de şıra içmişim. He, anladım. O neydi? Efendim çok içtim ya, arada sırada yapıyorum. Ha, ilginçmiş. Ve burada ne arıyorsun? Bana niye geldin? Efendim sana gelmedim, ben elimden geçiyordum. Ben burada nara atarken önüme çıktın. Ha, önüne mi çıktım? Arkadaş, sen gecenin yarısı sokaklarda şarkı söylüyorsun. Yok efendim neymiş, nereden sevdim, o zalim kadınıymış, bilmem neymiş. Sonra naralar atıyorsun. Ondan sonra ben çıkmayacağım da ne olacak? Az önce var mı ulan bana yan bakan dediğimde sen mi oradan var ulan dedin? Lan demedim, lan demedim. Var dedim sadece. Olsun, ne fark eder? Lafımın üstüne laf denilsin bir kere. Arkadaş, desen ne olur, demesem ne olur? Ne? Sen benim kim olduğumu bilmiyor musun? Ya, sen kimsin? Bekir. Nasıl Bekir? Sadece Bekir mi? Deli Bekir. Tutsuz Deli Bekir. Aynı şu hani bir Neyse arkadaşlar, devam edin. tamam yönetmenim, sen gülüyorsun, bize uyarı çekiyorsun. Tamam.
Bekir bana atar gider yapma. Tamam yönetmenim. Ben zaten Karagöz'e yapacaktım. Ne yapacaktın ya? Ya sen beni tanımadın mı? Sen niye bana ters ters konuşuyorsun? Ben şimdi seni burada böyle taze taze yapmaz mıyım? Ya o ne? Anlamadım, bir daha yapsana. Komik bir şey galiba. Allah Allah. Sen tavuk mu yapıyorsun arkadaş? Sen beni tanımadın galiba. Bir kere benim adım Karagöz. Önü arkası sağı solu yukarısı aşağısı hiçbir şey yok Karagöz. Yani neyse o Karagöz. Ee, Arkadaş bas git. anlamadım. Ha, sen bir de beni kovuyorsun anlaşılan ha? Yemin ederim var ya, seni var ya. Ne yaparsın ne yaparsın? Buradan bir şey mi geliyor ya? Ne? Ne geliyor, ne geliyor? Ya böyle tüylü bir şey gibi. Ne? Tüylü mü? Ne? Nasıl bir şey? Ufak mı? Ne? Bir daha bak bakayım. Vallahi billahi fare geliyor. Oy! Allah! Fareden ben çok korkarım. Fareden ben çok korkarım. Kestik. Adama bak ya. Fare